Prime Minister Narendra Modi aphan kangthum kaningje aphan KAAC atum dodisangse kachesik. Deuri tovar kokthom pen thepli aram Lengthor black topping atovar kaselam chiklo ejon ta avelang bap arong vangbom. Jangmi poni phai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangkahumriji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kachesik kachedang dodisangse tanglo. Mesen pen kangthum karne thekji aphan May arni monsam pen kepadoji pen chenglok aphan KAAC CEM, MP, MLA, EM, MAC, saikhi atum pen pen abatai batai me ingnisi kachingvai angthun pachimit mepinsi nangdolo. Lasonsi Jangmi poni phai 11 arni ta Diphu along MLA, EM, MAC, Deputy Commissioner pen chenglok KAAC Principal Secretary asaikam asaikhi atum pen pen me ingnipon. PM Narendra Modi nangkahumri ahut mesen pen jaime kepachunpon thekji aphansi labangso amei along puthot chingvai ponthulo pusi birta ripdunlo. Labangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen chepatirpiponsi kadokave pen chingvai chingsaipon. News Desk Report, Along News. Nijang Karbi Anglong Jengkha havar Deuri tovar kokthom pen thepli aram Lengthor kilometer 6 black topping atovar kaselam chiklo ejon ta avelang bap arong vangbom pusi KSA ameiphu Samson Teron ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana akerap pen kedamtang 2019 asengkan si EM Mongol Sing Timung asopo Umtang Timung si labangso atovar kaselampon. Bonta atovar kaselampon la-an kasa-oi lapen amo kevangve ke manghu memelo. Athe tovar kaselam ketang chiklo ejon ta avelang sita bap arong vangbom ke manghu memelo pusi KSA ameiphu pen lamthe chepaklangpon. Lasi amo kevangve a-contractor aphan tovar tong puthot kapachiselam thupo ma, mate a-contractor aphan tong sodak pen kangsaiji ma puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan karjupon pedo. Lapen jongsi Modi sorkar atum zero tolerance mate kachopanglim avelo pulote lahai ke kachopanglim kalima puta karjupon pedo. News Desk Report, Malong News. Netum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen birta longlo ladak Chegar, Deuri Tiniali pen ha Thepli aram an PMGSY 6 kilometer atovar aso kaselam kechokche aputhak netum aphan birta nangpisi netum nanghumrilo. Ahok ta ahoklo, lapen non netum dak theklonglo. Ladak abangke chiklo jonni ta plengplerem lang setame la angbong, tovar angbong si non abangke bap nang vang-eng si non theklonglo. Lake thangta ta kalilo, dak ke lake kam kasai-oi pu abangsi lake thekdak alamlo. Lasi dak kipu kangtung abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong kachari bom non kejapon bom akehai Tuliram Ronghang akehai aphan neli karju kangtung lahelo. Nanglitum BJP asorkar atum kipupu zero tolerance pu nanglitum kipupu. Je corruption abang netum pen asap ta kroikre pusi pu. Seta pini abangke dak ke la nanglilong nangkejangdun ling ason, kaike nangkachiridun ling ason, Karbi Anglong Autonomous Council along a-EM akehai Timung Sangho alangli asopo amen vek mesi laso akam keklem. Laso akam keklem lapu-an kapasai-oi abangke lake netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen laso dak pen alangliphan pinrem ponlo. Labangke klemkledet nangji. Athe labangso tovar ke ephong selamlo pulo tangte ningkan ko-an aphi tong government atum scheme kedeng thu unji ne. Seta la ephong kaselam ho jongsi pahenodak, chiklo jon jonni ningkan isi hini ta leng unji, chiklo jon photrong bongsi nanghenodak pulo tangte lake rat atum ansose kasiksak si kedo thupo. Lasi neli puji abangke nanglitum laso aputhak apot action che-en daphrang nangji. La keklem kechokche contractor aphan setame nanglitum ahin pen prapjin pen laso aputhak apot cheselam thu pemeni pule ahukum ma piji ma, mate a contractor aphan tong nanglitum pa blacklist detji ma, lake nanglitum action ke nanglitum si che-enpo pusi netum ning thelo. Athe abangke pini Karbi Anglong arat aso ning kehang abangke ladak tovar abangke me-et nangji pusi pu-an adin pen setame kedamtang apor pen setame nanglitum aphan ning chepethe pensi Karbi Anglong setame batai batai BJP asor, batai isi BJP asorkar nang non nanglitum ningkan pho aphan jutdetlo. Lasi lapuson jongsi keklem nanglitum chelangdunde pulo tangte lake nanglitum rat angno kache laso kachechak alam nelitum zero tolerance BJP a government ke nelitum ke corruption ne ning hanghe pu. Lapen jokta corruption longle pu laso alam ke pini laso tovar apot kaselam apot jongsi nanglitum chelangding alangliphan ta nanglitum pen thang kangsai pi thekthe pulote labang ke rat atum ke aning samsedetpo. Lasi batai batai choningri lahelo, labangso atovar abang puthot alanglitum cheselam thu pemeni. Lapen lapuson a-contractor alangliphan sitame sodak pen alangliphan nanglitum ahin pen warning pi nangji, je lapuson jongsi klembom pulote alangliphan blacklist sitame pivek nangji lake. Lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum laso kachoningri.